So soalan dia just to share from my perspective eh. Kenapa lah sibuk-sibuk dengan benda macam ni? Um, every lecturer will have their own motivation, I would say. So this is mine lah. I will I will share from my perspective eh. I will start with this. By now you should be familiar where this from, right? Ni mana ni? Ni snapshot apa ni? Boleh boleh nyanyi terus lengkap ni. <laughs> Bukan saya tanya nak kenal tak mahalah mana ke apa eh, kuliah mana ke apa. Banyak you, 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 know this is part of the song, right? How many of you really feel that Sekali setiap kali nyanyi ni meremang lah macam How many of you feel this? Kita tak nak riak ke apa ni? Kita nak Okay, if I change the question, how many of you understand this? ni kan kena beritahu sejahtera center apa suruh basuh je eh? kan. <laughs> How many of you confidently, confidently think that I, I understand what this is all about? Dah lah UIA bagi, ialah banyak claim benda ni Now, uh, okay, soalan yang patut dapat senang eh. Where, where is this concept from? Dari mana datang Rahmatul Alamin? Dia datang mana eh? First, first and foremost. Dari Quran right? From a uh, Quranic verse. So, uh, from Al-Ambiyah Al right? Uh, 107. Ouz bila meneshia tuan aja Muhammad rasalnakum illa rahmatan lil alamin. So we know this verse. And I do not put the translation but you know the the meaning already, right? Uh we did not send you ka uh, Muhammad sallallahu alaihi wasallam except for rahmatan lil alamin. Now, so it describe one type of purpose of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and by extension the sahabat, tabi'in tabi'in and uh, Muslim who claim to follow the footsteps of Muhammad SAW lah, yang kata kita menurut Nabi Muhammad SAW now if I ask this question eh? Okay, this slide in Malay eh? so kalau majority of you faham kan eh? what is the picture image or reality of Rahmatul Al-Amin how many of you can can say I can visualize Rahmatul Al-Amin ada yang boleh ada yang tergambar ke tak tahu pun the the what what what's the difference between rahmatan lil alamin when it's actually a reality compared to now ke alhamdulillah now is already rahmatan lil alamin ke how many of you ke again discussion ni mengambilkan sel-sel otak je kan <laughs> baiklah kita fikir pasal nak grad kan now uh, but but no, no one ever think about this tak ada kan? Eh? semua semua tawaduk ni macam mana ni Okay Okay um, there are several things that can be related to this but one hadith in particular I would like to bring forth um, Okay in short eh hadis ni dia it's a long hadith satu hadis yang agak panjang I think many of you might have heard it um, being told It begin with when uh, some sahabah goes to the uh, Prophet Muhammad SAW and ask, Uh, for help right dia kena seksa dia kena kena torture dan sebagainya they say hmm. ala tastan sirun lana ala tad'unallaha lana right when when will uh, no uh, will you make doa to Allah basically doa lah doa minta lah kepada Allah ataupun uh, the the phrase is actually tak ke kamu nak minta kan tak nak doa ke <laughs> tak nak doa ke kita ni teruk ni kan uh, why don't you make make doa for us that Allah will give us uh, uh the help <laughs> right and then What's the response? Rasul uh, Rasulullah mention before you, there's someone that is being caught atau yang ditangkap, and then uh, uh, a hole being dig up for him, diletak dalam lubang, and then uh, a saw being being put on his head and cut into two, cut into half, Eh, di belah dua dua. Okay, dia panjang lagi lah. Saya just cut so satu lagi ya, uh, uh, reinforce the sikat nang kum from metal until the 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 meat is separated from the bone right uh, isi tertanggal daripada tu kan okey uh, before moving forward how many of you have, have you have heard hadis ni pernah dengar tak in one way you have heard yang lain pernah right how many of you think that rasulullah SAW answer is satisfactory siapa pernah fikir macam tu macam ya rasulullah lah doa kita orang sengsara ni kan minta doa kan? sebelum korang ni ada orang kena lagi teruk kot how many of you will be happy with that answer F faham, jawapan dia Because Nabi SAW uh, the, the Sabah says we, we, are suffering please make doa and Nabi SAW do not uh, the answer is you know before you they have it, they, they have it much more difficult will you be satisfied kalau korang ni macam Alhamdulillah ke <laughs> benda ni kan And then towards the end of the hadith, this is where I want to relate back to the concept. Wallahi, latih eh? mana Allah hazal amr. And by by the end, uh, Nabi Muhammad SAW make this declaration, right? Wallahi, demi Allah, uh, by Allah, latih mana Allah hazal amr. Definitely Allah will will, will will complete this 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 task, right? Mening Allah akan sempurnakan urusan ini. حتى يسير الراكب ما بين صنعاء وحضر الموت و uh, to the and the, the picture of that reality is uh, musafir those who can travel from صنعاء to Hadar Mount basically a long travel. ما يخاف إلا الله تعالى وزيب على غنمي and they do not fear at anything at all. They tak takut apa-apa except Allah Taala of course fear Allah and Um, apa ni segala apa wolf eh wolf on the the sheep lah uh, ataupun kambing ni kan walakin nakum tak jalun but you are tergesa-gesa i'm not ter tergesa-gesa apa dalam bahasa inggeris you are hasty eh apa tergesa-gesa rushing. Rushing. rushing rushing tu ni, ni, kan tergesa-gesa but you you are not patient enough lah you, you, you tak, tak, sabar eh Do you understand this this idea this this gambaran? What what is What is it about this? Travel, no fear. What, what does it mean? Apa maksud dia? Ya, yeah, kau ni malam-malam memang tak cakap eh. <laughs> ni bukan kuliah agama kau ni. ni. Nak sembang ni. Eh? Okay, the, the general idea is people Okay, when Rasulullah SAW say this uh, traveling is a dangerous thing. You know kafilah dagang, um, the caravan Will always, always be fearful of uh, bandits and robbers ne? Rompak dan semuanya eh? Even how badar is started Sebab itulah Nabi SAW Nak pergi hijat um, uh, caravan dagang Abu Sufian kan So that's a norm masa tu Maksudnya orang sentiasa tak, tak selamat lah Kalau nak bawa travel tu kan Tapi Rasulullah SAW said Kalau urusan ini selesai Maksudnya dakwah Nabi selesai Orang tak takut lah. Maknanya apa? Meaning there's no crime in this world. can you that, that to put it simply lah. So the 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 ending point of the mission of Rasul SAW, gambaran dia ialah there's no crime. Orang tak risau pun. Anak-anak kita main kat luar tu, tak risau. Faham ke? Kalau sekarang macam, eh mana boleh bahaya tu. Then, uh, then it's far from rahmatan alamin lah. Tak rasa rahmat lah kan. Now, if something like this is, this is One of the recent thing that is happen in the world, right? If something like this is still happening, can you claim to be having rahmat Allah Almin? Obviously not, right? We, we take something closer to home. Kalau ni, Rohingya. Rohingya. The this is how many years back? Masih uh, Rohingya refugees. Uh, this is in Bangladesh. A lot of Rohingya went there, right? and recently even. Some some want to achieve in Indonesia, right? And that's that's it. But can you say Rahmatul Amin is already achieved when we have things like this happening? No. Obviously not, right? How many of you are familiar with this to Paci? Okay, if the can, okay, if uh, I think you are aware of uh, with her, right? Uh, in Xinjiang, right? If that is still happening, can we say Rahmatul Amin? Or if North Korea is still that kind of a state, can you say Rahmatul Alamin? So obviously not, right? Now, when we say that, and relating back to our song, right? Is it, is it easy to reach Rahmatul Alamin? Because it indicates that all of this has settled, right? Selesai so, dah ni, Rohingya tak berlaku, Gaza tak berlaku, North Korea. If you sing that And you say I'm part of the solution What should you do? Because it indicates Semua ni kena selesai lah ya? Siapa How many of you already Think yourself in that Context? <tuk> <tuk> eh, kita buat dalam UIA cukup huh? Faham ke? Because I, I I don't think Many of us actually Think what we are saying Kalau kita kata Kita nak Rahmatul Alamin What actually are you saying? Because it's different Rahmatul uh, Alamin Ayat UM Oh okey lah Rahmatan Lil Gombak Or Greater Gombak Or Selangor Or Malaysia Right So it does indicate Siapa-siapa yang menjawab benda ni Kata saya ni part of Yang menyambung tugas Nabi SAW Untuk Rahmatan Lil Alamin It is such a huge task eh? Dan ceritanya besar So we are talking about responsibility That is Really really huge lah Senang cerita eh? um, Okay, I just want to share one context eh. Saya tak nak rasa sini panjang sebab lepas ni memang pukul 9 saya kena lari juga. Um, dulu saya pernah at one time eh um, one student actually ask me masa tu tengah makan. Saya so, kata I observe you you know like struggling doing something lah. Dia kata saya nampak abang ni macam sibuk-sibuk semacam ni kan. Masa tu kenapa bang? Eh? Kan you ini ni dah okey. Faham soalan dia tak? Kan. And they kata Why are you do, Macam Seem like like Doing something so serious uh, While UIA kan Okay Alhamdulillah ada okay kan Now Of course ada yang akan Attack that angle lah Betul ke UIA Okay tak Okay But assuming even IIAM Is alhamdulillah okay If my purpose is Rahmatullah IIAM Alhamdulillah lah, Tapi When we say about What we said just now Then Our work here Should translate into We then change the bigger world, the bigger world, the bigger world, right? Until then So, in that sense, most of us are still just in our comfort zone Rasa shock sangat, Alhamdulillah macam tu sahaja kan Now, um, Alhamdulillah we... Uh, I, okay, how many of you are born outside of Malaysia? Ada tak? In Singapore? Yang lain? Tak ada? Semua anak jati Malaysia lah, tanah tumpah darah Malaysia I no, don't I think I, I'm not sure if I have shared my personal sorry. I was born in UK. Ah uh, tapi bukan parent UK lah. Maknanya student student UK kahwin, lahirlah saya kat situ eh. Um Now, when we born here, we are exposed to a certain reality that makes us fall into our comfort zone. Sebab Malaysia is a uh, Malaysia is a Muslim majority country, right? How many of you seriously have think bigger than that? Yeah, secara serious. Thinking tentang beyond Malaysia okay. Do you realize that If you zoom out from Malaysia to Southeast Asia, Asia Tenggara, yeah? Is it Muslim majority or minority? Southeast Asia? Yeah? Termasuk Thailand, Vietnam, Laos, uh, Cambodia, blah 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 yeah? It's minority right? The only three Muslim majority country is Malaysia, Indonesia, Brunei. But Brunei is so insignificant lah. Um, meaning the size. Kena. <laughs> oh, Singapore is it? Singapore is minority is it? Because I never see the demography. Right. So if we realize that, if we actually think at least Southeast Asia lah. Dia punya mood tu mood Muslim minority lah, betul tak? Mana there's a lot of thing to be done. Tapi bila kita berkontak Malaysia saja. Okay, even Malaysia saja, okay. Most of us do not think Malaysian tau. Dia think peninsular Malaysia, betul tak? Pasal tak? Sebab if you even think Sabah and Sarawak, we know the demography there lah. Then we we should realise that, oh, macam mana nak selesaikan tu? Because... Um, Ni belum nak cerita practicing Muslim eh Kita jangan dengan Muslim official It, it's, it's a small community kat situ kan Generally speaking that, Yang ada pun tertumpu dekat Tak tahu lah bandar-bandar kucing ke apa kan Even kucing pun lah anyway So In this context eh I, I really want I hope Now kenapa saya bawa benda ni ke sini eh Because generally speaking I don't think Ni personally lah What I am convinced of eh I don't think us sebab saya pun lulusan universiti and you are mahasiswa di universiti we cannot answer to Allah SWT saying that our the, the intellectual capacity that Allah given us kita tak cakap orang yang tak lepas SPM eh? kita cakap orang yang masuk IPT we cannot argue to Allah that we cannot contemplate, understand and solve this thing faham tak? faham tak? Maksudnya kita tak kata, tapi kita orang mana yang mampu? Kalau kalau mahasiswa tak mampu, Man, tak ada manusia yang mampu kan Faham, eh? So that's why I, I hope you really think about this And really think in term of the Bukan kita sembang kopi dan akhirnya itulah Macam mana kan uh, Bukan habis itu dah, eh? Just to share from my per personal perspective eh? Because in our discussion We actually discuss and actually put into action eh? In term of Southeast Asia Actually um, This is from our organisation perspective eh? Malaysia and Indonesia is being assigned to solve South East Asia. Dan memang kita assign lah siapa yang akan pergi uh, Vietnam, Cambodia, etc. Et, cetera, et cetera, untuk set up dakwah dan, dan majoriti kaum muslim kat situ. Eh. Before that, another discussion that we have and actually from our perspective, Selangor di assign untuk jaga Sabah, Johor di assign untuk jaga Sarawak because usaha dakwah kat situ amat perlukan bantuan semenanjung. Eh. Dan dua negeri ni sebab antara yang advance dalam macam-macam lah anggota dakwah non-muslim dan sebagainya so whoever who is seriously think about this you you will realize the, the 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 responsibility is huge and if we do not do something then who will right itu satu kedua also um like to ask this question whoever seriously have the ambition to actually have a direct contribution towards Okay, first, who have the ambition? Siapa yang rasa macam, saya mengharapkan lah, Malaysia ni melaksanakan Islam sepenuhnya? Ada yang harapnya tu tak? Okay, janganlah, susah. Tak tahulah, harapnya ni kan. But whoever think in in reality, uh, because narrative and slogan is one thing, but uh, finding action plan is different. Eh. Siapa yang pernah involve yang betul-betul nak laksanakan Islam sepenuhnya di Malaysia, the biggest stumbling block so far, eh, after 20 years of trying, is the demography. Boleh faham tak? Sebab kita kita majoriti tipis. Muslim dan Muslim demografi. Faham? So that's why the the response okay, we are not like uh, Egypt etc etc yang 90 96%, 98%, 90% right? So it's different discussion. So one of the KPI that we have discussed and oh it seems that the only way the only possible logical way is to change the demography. Now now, katalah 60% Muslim. So, kita kena at least 80%. Baru seriously we can talk about that. How many people need to, to be converted is to shift that 20%? 20% of Malaysian is how many? Kita um, buat 30. 30 lebih juta. Eh? Kalau kita 30, dia they, they almost 40 dah eh ke 35 36 34, 34 okey okey lah katalah 30 kalau 10% is 3 right 20% is 6 senang tak to convert 6 million but whoever is serious about sebab tu saya, saya nak About you, you, you to realize this eh. dia ada orang yang serious bercakap mesti laksanakan sebenarnya kan uh, baguslah cakap tu But dia ada orang yang serius nak bagi benda tu jadi. Then you akan uh, from strategic planning you can kena, kena so also solution dekat mana dekat mana. One of the thing that that no one can deny ialah demografi ni is one significant issue. Dia we, we, cannot think macam nak buat macam ISIS buat eh? Ha? kita bunuh je lah siapa-siapa yang lain lah. Ha? itu itu dah dah melanggar Islam punya principle right. So uh, and from last discussion tu kalau, kalau saya cakap pasal dakwah dan muslim eh? How many of your family with dakwah to muslim ataupun because we have, we have the statistic tau in South Asia. One sad reality is Malaysia Malaysia is one of the lowest conversion rate. Conversion rate. Kalau kita kata Thailand dan sebagainya including Singapore eh? the conversion rate into muslim Malaysia ni corot dah kadar pengislaman orang eh? Indonesia yang lagi sedih ialah kadar dia negatif Do you understand what I mean? Orang keluar lagi ramai dia orang masuk So this is reality eh? saya, saya share reality So kalau kita dilihat macam itu Kita masih layan hidup macam biasa I, I think something wrong with us eh? As, And I'm talking about mahasiswa level eh? you, you, you should have uh, the tools to, to solve this right? So what are the responsibility? Now bila nak cerita benda ni if if I want to lay out all what I will have experience, what our plan, etc. Dia panjang. But one of the things, eh, one of the thing that we cannot run out of is uh, the human resource. Masih kita bincang, okay. Datuk tanya, so kita ada plan ni, eh? nak pergi islamkan Vietnam. Siapa, siapa? Oh, ah. Uh, <laughs> uh, tunggulah, saya kerja lagi, tunggu pencet. Maknanya dia jadi gitu. Macam tu susah kan? <laughs> uh, so, I think, sab, whoever have gone into this type of discussion, only then you realize the sacrifice of the sahaba. Do you understand that? I mean, kita baca baca sahabah senang lah. Macam, oh, dia pergi, pergi kan. But when we being tested a bit, tapi saya tak cuti masa tu. Ha, baru kita tahu, ada sahabat tanya, Nabi, Nabi buatlah perang masa cuti. Ada, ada. kan? So, then we, we understand, oh, when we are going into action plan. Eh. Selagi itu kita masih ber berteori dan sedap sembangnya. So one of the thing that we can run off is this thing, eh, and this is where I want to relate to what, what we are doing here, right? What I'm trying hopefully to doing here, right? Um, okay. So my intention is, I really want to find individuals that are seriously interested to become the solution for this thing, and let's work together. Okay. So that's that's the ne. So siapa-siapa eh whoever feel this is something that okay as a muslim i should be part of this or discuss about this etc do let me know kita boleh bincang panjang eh um, boleh message boleh pm boleh bagi tahu sekarang saya berikrar whatever let me know eh. right um nah that's that's an open invitation lah right? uh, that's that's a reason eh why saya pernah eksperimen macam-macam caralah lah benda-benda macam ni. Saya pernah, saya pernah cuba paksakan, even saya punya kelas engineering, saya paksakan satu-satunya benda. Eh. And I notice it, uh, it tend to be more negative than positive lah. Uh, I think because, anything that is being forced, rarely become fruitful. Um, so, kalau saya ambil satu cerita ekstrim, eh. ada tiga beradik, three siblings, half is Quran, memorize the whole of Quran, but hate the Quran. How many of you have heard of this story? They, they they, are either traumatized or hate the Quran. So apparently, when when the the, the usaha and psychologists check what what actually happened, they are being forced to memorize the Quran with a severe approach, dengan approach yang agak ganas lah, memang berpanik if you didn't memorize. So they memorize, but with trauma. So they they the, the, the Quran doesn't become something sweet, but something something traumatized. So in anything, I think the same goes. Eh? Something that is false, even though intention is good or, and what is being, what try, the thing trying to be false is good, but that approach do not bear a, a, a good, a good result. Eh? So that's why um, it's best to invite and try to convince. Still lagi tak convince, try convince lagi. Sampai convince baru kita cerita habis lah. Ataupun baru contohnya kalau dia yang tadi kes tu, bila dia semangat hafal Quran, barulah ajar dia hafal Quran. Sebelum tu sepatutnya uh, entice, motivate, etc. Right? Sampai dia nak hafal Quran. So that should be that should be the general uh, general thing. Eh? Um, so um, this is kalau from my ni, ni, again still my personal punya ni effort. Eh? So I, I, I think some of this I mentioned. Eh? So dari situlah lahirnya tak tahu lah siapa yang pernah dengan program-program ni. Eh. Um, I think this is something yang yang berkaitan sini lah This is the previous bag yang dibuat di Alamin. Uh, kalau yang directly cerita pasal uh, dakwah tuna muslim, we have rakan hidayah Gombak. Um still quite early phase baru nak uh, baru jumpa penggerak-penggerak yang nak menggerakkan benda tu. So this semester, uh Huffaz leadership program, I think this have uh, we have I have been involved with this one for 3 to 4 years. Um, Alhamdulillah ada hasilnya dan my apa niaya? Muslim usually mentoring is almost similar to this, but it is um, dua minggu sekali kita turun ke sekolah yang berkenaan. Now, um, these are the, some of the program that uh, either I have initiated or involved with. Um, primarily, in the hope of meeting someone that will be interested to discuss further on whatever I have shared earlier. Faham ke? Because um, I notice that Because most of this are voluntary Volunteerism punya uh, Project And normally those who volunteer tend to be closer to heart to do something rather than uh, dia datang nak makan. <laughs> kita boleh boleh lah, jom makan kan. Tapi dia nak makan je lah. <laughs> Kalau kita jom kita tolong orang. So dia at least ada jiwa tu kan. Right? The interesting thing with this ialah sebenarnya itu terpaksa juga betul tak? Untuk yang saya tanya tu kan. So that's why my hope with this project is to meet someone who is interested to extend your involvement further lah. So that's that's one dimension eh. It's for you. But regardless kalau you minat tak minat ke apa, still within the within the project itself, kita akan deal dengan student. yang tadi tu cerita my interest to the mahasiswa. Eh? Next dealing with the student eh. Um, This is two batches of sekolah lembaga keramat yang we are handling. Ni kalau sebelum ni dengan SBPI Gombak. Ingat alamin. Amin. Now, and hopefully we have another two school here, right? Okay. Um, the ultimate hope that I have, relating back to the bigger picture, ialah um, if the high school students, sekolah menengah ni, we can mentor them to a level where bila dia masuk IPT, kita dah boleh bincang benda-benda besar yang macam tadi it will be much of a help to whoever cater them in the IPT so that's the ultimate aim maksudnya macam mana nak bina dia orang supaya dia nampak benda yang lebih besar ataupun uh, that's, that's the ultimate aim eh? faham ke kot macam tu however based on our experience dengan setiap sekolah ni um, some of the school assigned to us budak yang paling bermasalah so the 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 journey becomes longer lah dia, kalau dia bagi, ah ni ketua-ketua pengawas uh, nakib sekolah ke apa, dan cerita dia dekat sikit lah kita nak bincang tu kan. Macam nak bantu kawan dan sebagainya. Uh, even then, masa kita kata SPPI gombak, semua nakib dia bagi ni. Tapi nakib paksaan, dia lain jugalah. Kan? Bila bincang, sebenarnya kita orang ni, ah, keluarlah semua cerita sebenarnya-sebenarnya tu kan. Okay. Cikgu cakap mula-mula, oh gempak kan. Lepas tu jumpa budak-budak ni, uh, sebenarnya kan. Uh, siapa yang pernah melalui benda, -benda tu, faham tak? Right? kan. Uh, belum lagi yang kalau sekolah kurang dia, dia lagi interesting lah dia, bila, dah bagi group sheet kepada kita orang dah siap uh, isu masalah dia apa group vip <laughs> group ponteng <tank. laughs> lagi kita oi oh, lain macam ni kan so <laughs> uh, so itu eh and this are still okay lah sebab um, i think one of the mana dia pergi dia pergi sekolah tu yang dia kata kalau kita nak betul-betul bantu yang lebih ekstrim ada satu sekolah tu dia kata uh, saya tak nak sebut nama sekolah tu tapi dia kata budak-budak dia -budak even the question of adakah dia orang ni masih teruna dan dara faham tak? maknanya lagi lah saya, saya pun tak kerti lagi nak enda -er macam tu kan but that's, that's the severity of, of apa yang ada eh faham ke? maknanya that's, that's more extreme lah kalau sekolah ni yang nakal-nakal pun Ponteng ke Masih saya boleh brain lagi lah Yang tu macam saya pun uh, Saya pun tak tahu nak apa-apa uh, But But if Okay If we are serious about Changing the society Dia kena ada orang kereta benda tu Right Okay Tinggal 4 minit lagi So uh, That's the main objective However Bila dapat sekolah nanti When the school is confirmed And the group of student confirm is school we will extend the discussion of okay with this group of school what can we target after the two semester hopefully dia mendekati apa yang kita nak tadi kalau baiknya kalau kita dapat form 1 form 2 kita boleh pass down kepada batch batch range supaya kita boleh pegang sampai form 5 contohnya hopefully by form 5 dia dah jadi contoh yang baik pada adik dia kalau kita pegang memang yang dah nak habis dan pula punya masalah but still for me if kita bawa satu notch pun dia masuk IPT dengan instead of this jadi ni pun dah membantu sebenarnya ya. So that's the mindset yang kita ada keseluruhannya. Kalau yang kalau yang rezeki habis memang dapat benda budak, budak yang memang boleh betul-betul kita bagi masuk IPT sedia jom kita <laughs> but but um, at the end of the day kita make doa that Allah takdirkan yang terbaik untuk kita. Terbaik tu boleh jadi macam-macam kita tak tahu tapi mungkin or this experience yang akan untuk kita dan untuk mereka kan so whichever demography so that's the idea the objective yang saya just nak kita faham where we want to contribute and i hope the whole presentation yang saya begitu make you think something lah be it tak kisah sebenarnya you nak kerja sama-sama dengan apa yang saya sebut ataupun you buat your own project etc but the, the ultimate thing is kalau tak buat apa-apa tu because at the end of the day each of us will die and stand in front of Allah individually right so and we have to answer whatever lah so kalau kita tak buat apa-apa that's the worst case scenario na'udzubillah and hopefully with this we have an experience of learning how to deal etc right? so further bila dah hopefully by next okay kita akan ada mid sem break after we open i hope we have a more clear and precise school and group of students dan kita boleh bincang okay apa yang kita nak set cuba nak capai dengan dia orang within two semester kerana wegento semester tu actually in more practical is dengan dua sesi. Sebab satu satu sesi satu sem depan. Unless kalau memang you agree sem depan tu buat banyak kali. But uh, because what, like I said with my project with Muslim Youth leadership mentoring kita turun setiap dua minggu. But that is based on society. So orang yang join tu volunteer. So kita boleh bincang nak buat macam tu dan dia volunteer dia tahu macam tu. Because this is compulsory yang you terpaksa duduk kat sini. Saya tak nak impose macam tu. Unless you whole group agree. Faham ke? Ka? So kalau tak dia akan impose. Credit hour-nya tak match. Faham kan? Credit hour tak match dengan kerja tu. It only makes sense kalau nak bincang kerja macam tu. Kalau semua memang nak benda tu. Kalau saya sini. Seriously, jujurnya dengan kerja lain dah ada. Uh, nak credit hour tu has settle je. So sebab tu saya terbayang dia jadi dua program lah. And it's even more interesting. How to Uh, impact change into program uh, Nanti kita kena, kena bincang Hopefully uh, Right after mid-sem break uh, Dah ada detail Setiap grup Sekolah, grup, student dan sebagainya And we'll discuss about that lah What is the most strategic That we can impact them Okay it's 9.59 I think Because the, the last slide that I have is just If there's any update Among the group But I think Yang tu uh, I lead The the group lah Decide kalau ada update Ataupun Kita disperse terus Boleh update dalam group ke apa Because as, of, uh, as far as I know from your group dia kata dah communicate dengan sekolah tapi dia ada tadi untuk minggu depan eh ke kena jumpa dengan cikgu dan dan, dan ter, dia minta malam ni untuk bincang those details from your uh, you guna you, ni many bahasa ada sikap apa? -apa? Uh, dia dah contact sekolah tu hmm cuma belum dapat respon Oh respon belum belum dapat ke eh? Okay, interesting eh dia contact dia contact pengetua ke dia contact siapa PKM? tak tahu okay Hamdan. Alright, alright. So hopefully there's some updates dan sebab kebetulan Basya dia memang orang sini so hopefully minggu depan pun dia boleh walaupun ramai cuti kan. Insyaallah so hopefully by um 2 weeks from now um, lepas mid sem break dah ada detail tu, untuk further um, so kalau kita nak bincang objektif ni dia kena tahu bila tak boleh bincang tangin la tu tiba-tiba orang tu lainen, kategori lain. Alright, so any question before we end? Ke, menyesal datang malam ni So, I hope you get something uh, Because most of the thing that I uh, expressed up front Is not about this program actually It's about us as a Muslim sebenarnya So, I hope you, you have something lah from there right? Uh, and uh, at the end of the day insyaAllah Hopefully uh, we can benefit And at the very end um, Hopefully all of what we experience in this world Termasuk benda-benda ni It become sweet memory in Jannah lah Kita cerita balik Oh kita jumpa dulu dekat Usulain Al-Rizal Qawi ke Macam tu kan Okay uh, If not, nothing else uh, We end the session Subhanakallahumma bihamdik Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfirullah wa atubu alaik Wal asri innal insana al-fi khusr Illa al-lazina aman wa amilu salihat Wa tawassu bil haq wa tawassu bil sabr Okay insyaAllah Jazakumullah khairan kasira Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh